Talofa lava o atamua a le Samoa Entertainment TV mai Apia i lenei foi itula. Usi mai le faafofoga. Ua taofia ai le falemaliu Motootua le tino o se atalii 14 tausaga ina ia faia i ai se suesuega faafomai i le mafuaaga o lona maliu. I le faamatalaga a matua i leoleo, o le atalii lea e le aoga, ae faatau ana oloa i le auala. O se tali mai lea a le Sui Komesina o Leoleo ina ua fesiligia faatatau i lenei mataupu po o lenei faaletonu. Na maua atu e se alii na alu atu e alu i lana faatoaga i Moamoa, ae tau atu ai ua le taatia faatasi lona tino, ae pei ua faitau aso talu ona maliu. I le tali mai a le Sui Komesina, na tautino e matua o le la tama lea, ua lua vaiaso talu ona alu, ma le pe tailua vaiaso e alu ese ai ma lo latou aiga. E masani ai lava a alu e tai vaiaso. O le masina talu ai na latou talanoa ai i luga o le telefoni. Peitai, i uluai sailiga a leoleo, na atagia ai pei e poliga e pule le ola, ae ua poloaia ai lava le faia lea o se suesuega faafomai e vaili tonu ai le mafuaaga o le maliu lilo o le atalii. Ua faia ai ia fale palota faapitoa mo itumalo uma e ono i Upolu nei i le fale taalo 1 ma le 2 i Tuanaimato mo le Aso Faraile. Mo palota muamua ua faatino ai i le Aso Lulu nei, o lo o faia lava ia fale palota i itumalo i tua, i Sagaga 2 i le EFKS i Malie, Katoliko i Afega, EFKS i Tuanai, o Sagaga 4 ia o le Metotisi i Levi, EFKS i Lotosoa, EFKS i Utoalii, ia ma le Metotisi i Tufulele. Ae mo Aana Alofi numera 2 o le EFKS Fasitoo Uta, Katoliko i Fasitoo, i Safata 2, o le Metotisi i Nuusuatia, EFKS i Vaiee, Metotisi i Fusi, Katoliko i Tafitoala, ma le Katoliko i Mulivai. I Falealili 2, o le EFKS i Salesatele ma le Metotisi i Salani. Aleipata i Lalo, EFKS i Satitoa, EFKS i Mutiatele, o le EFKS i Saleaaumua, Katoliko i Samusutai, ma le Katoliko i Tiavea Uta. Mo le lata i le 16,000 tagata palota mai le ono itumalo i Upolu nei e faia palota laiti. E silia i le afe i latou lea e faatino ai i le Aso Lulu a latou palota muamua, e aofia ai tagata e i ai manaoga tumau, ia ma matua penisiona. Ma faagasolo ai loa i itumalo i maota ua atofa mo le palota laitiiti i le Aso Faraile nei faatasi ai ma le fale taalo 1 ma le 2 mo palota faapitoa i le Aso Faraile foi. O taua e le Ofisa Palota o le a tusi lava i luga o lau papa ia le faitauga muamua le aloaia o le palota laiti i le Aso Faraile, ae faatoa tuu i ai le faitauga o palota faapitoa ma palota muamua i le Aso Gafua ma fai ai loa lona faitauga aloaia i le Aso Gafua o i luma. Ua faalauaitele mai ai nei se faamatalaga tusitusia a le Itu Agai po o le HRPP mo le Ofisa o Faiga Palota e faatali ai le faiga o palota laitiiti a Falealupo ae avatu se avanoa se i saili ai se isi a latou sui tauva. Ua mapuna ane le talosaga a le Itu Agai ina ua faaleaoga e le faaiuga a le Faamasinoga le avanoa o le latou sui, le Afioga ia Tuitoga Manaia, ina ua faamaonia e le i faia sana monotaga e tusa ai ma le Tulafono. O le itumalo lea o Falealupo ua faitau nofoaiga o tauavea mai e le tuaa o Tuitoga Manaia, le Afioga ia Aeau Peniamina le nofoa o le itumalo. O le tautua lotu a ona alo e aofia ai ma Tuitoga sa faaalu uma lava i lalo o Aeau. Peitai, o le fuli o Falealupo mo se suiga fou na molimauina i le faalua ona momoli mai e le itumalo o le Afioga a Fuiono Tenina i le Malo a le FAST. Ae ua faalua foi ona molitu ai e Fuiono matai o lo o faalavelavea le tofiga a lona nuu faasaga ia te ia. Muamua na manumalo lea o Tatima Leavai i le lā palota tele o Aperila aso 9, ma tuuaia e Fuiono i faiga faaalatua ma faamavae ai loa ia Leota. Avanoa le nofoa palota laitiiti ma toe oo foi i le faamasinoga e pei ona i ai le faaiuga i le vaiaso nei faasaga i le Afioga ia Tuitoga Manaia. Peitai, o le faamatalaga faalauaitele a le Itu Agai ua agia ai o talosagaina ai le Ofisa o Palota e faatali le palota laitiiti a Falealupo se i saili sa latou sui tauva. O le vaitau o le Kerisimasi, o meaalofa, feofoofoaiga ma fesoasoani. O lenei vaitaimi, ia, lea ua tamua ai le pulega o le Samoa Water Authority po o le pulega o le suavai mo le api o tagata e i ai aafiaga o le mafaufau, le Caution Trust i Moamoa. E le na o le pilivai a le Caution Trust ua fesoasoani i ai le polokalame faapitoa po o le charity a le pulega o le suavai. Saunoa le tamaitai pule o le Caution Trust ia Naomi Ishragi, o le maota o le lotoa, po o maota ia i totonu o le lotoa lea o lo o latou i ai ua leva, faapena foi i laina paipa o lo o fetaʻiaʻi solo ai. Ma o le mafuaaga lena o le mama o le vai ma faatupulaia ai le latou pili vai, peitai, ua maua le faaletonu ma ua faia nei i ai le fofo po o le togafitiga a le Pulega o le Suavai. E le gata o le fesoasoani i le latou pili vai, ae ua avatu tane vai e tai 3,000 lita e lua e faatumu i le vai paipa mo le lotoa. E silia i le 10 alii ma tamaitai o lo o tausia i lalo o le vaaiga a le Caution Trust ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina o lo o fesoasoani i ai. O lo o faafetaia ai le susuga a Naomi le Pulega o le Suavai mo meaalofa taua ae o faamanuiaga o le Kerisimasi i ana paaga uma. Ma le tala faaiu, ua togi i fafo e le Faamasinoga Maualuga le talosaga a le sa avea ma Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e toe iloilo ai le faamuta o lana tautua. $150,000 le su a Nanai Mauga Ioane faasaga i le Komisi o Faamasinoga ma le Ofisa o le Loia Sili i le faaiuga lea na faamalolo le tumau ai ia ae mulimuli ane faamuta lana galuega i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le sa avea ai ma Faamasino na ia umia le suafa Tuumatavai mai Safune, ae toe soloia i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le 2015 a o le i avea ai ma Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Peitai, o le 2016 i le masina o Aukuso, o ia sa toafa i ai Faamasino tofia i le mataupu i Savaii. Ae o le mataupu tonu lava lea e talanoa ai Sulitoto o le suafa Tuumatavai o Safune. Faitau vaiaso a o le i valaau le mataupu lea, na faailoa ai e Nanai lona va ma le mataupu lea o le a faamasino. Peitai, o le uma ane o le faamasinoga i Savaii, ae masina mulimuli ane e faaulu le talosaga faasaga i le faaiuga o le mataupu lea o le suafa Tuumatavai. Ua faapipii atu ai ma le gafa o le sa avea ma faamasino, ae le i agia nā faamaumauga i luma o le faamasinoga. I le mataupu lea na taua ai e le itu talosaga i le muta o lana galue ua o se faamama asagia ai i lona aiga. Peitai le faaiuga a le Faamasinoga, le Afioga a Lesatele Rapi Vaai o le Faamasinoga Maualuga o taua ai le faamama asagia ai e Nanai o le faamaoni o le Faamasinoga. O le 2015 na tofia ai lea tamalii e fai ma faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ae 4 tausaga mulimuli ane faamalolo faatasi ai ma isi faamasino e toalua faamalolo le tumau i faitioga mai le JSC po o le Judiciary Service Commission. Lau Samoa Entertainment TV mai Apia, tatou toe feiloai foi i le aso a taeao i le alofa o le Atua, ae faasoifua ia.